Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:30 wa wĩoo wa kyumwa, matukũ 22 mwei wa 9 mwaka wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũkwetea vilingi wa maũvoo. Ĩndĩ kwa nzĩa ya meko, woni waku nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915, kana mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mbee nĩ maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye, ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kwenda Inspector Kanja aĩkĩĩthye syĩko sya ene nthĩ kũnyamaaw'a nĩ volisi nĩsyasyũla katĩ. Ngavana Wavinya kũkũlya atongoi maumanwe na ngavana na maithũkũma na ndaĩa. Waki wa ngome sya ũsĩ wa Nzavonĩ kũũngamw'a, amwaitũ na atumĩa ma kĩthĩo mayasya syaakwa mathembonĩ moo. Na mũaanĩko wa Ruto na Gachagua kũseũvya yanya ĩnene nthĩnĩ wa ũsumbĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Na twambĩlĩlya, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya atongoi maumanwe na ngusanĩsyo na ithokoo na maikwatana kwa ndaĩa kĩeleelonĩ kya kwendeesya nthĩ ya Kenya. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kya misa kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral kũũ kana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Wavinya nĩwasya kana ithokoo ila syendee katĩkatĩ wa atongoi anene Kenya nĩ ngelekany'o nthũku ya ũtongoi kwĩ nzyawa nini sya ũtongoi. Caleb Kyalo e na maũvoo. Aineena kanisanĩ ũmwe kũũ Thika, Gachagua nĩwakũlya President ũndũ ũmwe na ũtongoi wa Kenya Kwanza kũtũngĩa nyũmba yake ethĩwa nĩvatonyeka, ketha ndekwenda kwasya ũĩkĩĩku mwondonĩ ũũ wa kĩĩmanĩ. Aimũtavya kana kyu kyeethĩwa vai kĩndũ o na kĩngĩ kĩtonya kũtũngĩa ũĩkĩĩku ũsu. Kwa ile mambo ambayo inaendelea, sisi tunahuzunika sana kwa sababu hii serikali tulipata kwa maombi tukiwa kwa shida mingi sana. Na sisi na watu ya hapa Mount Kenya na wale kutoka Rift Valley tuliungana. Lady of Lourdes Cathedral, Masakũ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩwakũlya silikalĩ kwĩsĩla ayumbe na Mũsumbĩ Ruto makunĩkĩle ĩngĩ ĩtambya ya kwenda kumya koti makanisa. Mwandu Wavinya akĩweta kana makanisa makĩtwe nĩ ene nthĩ na kwenda kũmaumya koti nĩ ũndũ ũmwe na kwenda mwene nthĩ aĩve koti kelĩ. We are the ones who build the churches. Ni sisi hujenga makanisa na tunajenga makanisa na pesa zetu, na hizo makanisa pia husaidia kueneza neno katika nchi na dunia yetu. Tukitengeneza hizo sheria, mi ningependa kuwauliza wabunge, wakitengeneza hizo sheria pia wakuwe very sensitive kuangalia hii ministry, hii ministry ya kanisa, kazi yake ni ipi? Sisi ndio tunajenga makanisa, all those, hawa watu hawana pesa, hata hizo properties wako nazo, ni sisi tumechanga, ni sisi tumejenga hizo properties. Kutax makanisa ni kama kututax tena sisi wananchi, kwa sababu ni sisi wenyewe tunajenga hayo makanisa. Kwa hivyo ningeuliza tu wabunge na Mheshimiwa Rais aangalie hayo maneno, tusilete conflict tena katikati ya kanisa na serikali. Aangalie hayo maneno vizuri, na najua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, God will give him knowledge and wisdom on how to handle this. Kavindanĩ kau, ngavana ũũ wa Masakũ akĩenda ndongoi vaa akĩtinee vyũ katĩ wa mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua na Mũsumbĩ Ruto maole mũelevany'o wa ndeto ila itonya kũothothea vyũ ya kĩũteti vaa Kenya, ũndũ ũla ũtonya kwĩkĩa mũuo wa nthĩ ĩno kĩthiminĩ. Ninaomba amani. Ni vizuri viongozi tufanye kazi na amani, na watu wakae chini tu wasikizane. Tuangalie nchi yetu ya Kenya. Mwenyezi Mungu atusaidie. Hii dunia sio ya mtu, sisi wote ni viongozi. Tukae chini pamoja, tusemezane, tuweze kuongoza nchi yetu ya Kenya kwa amani, na viongozi kupatiana heshima tu pia ni kitu cha maana sana, kwa sababu saa ingine tunapiga watoto wetu hawa ma-Gen Z tukisema wanafanya mambo mabaya ama nini, but it's monkey see, monkey do. Hawa vijana vile wanaona sisi tunabebana kama viongozi, tunatukanana, tunafanya nini, sasa tukifanya hivyo na wao watafanya nini? Kwa hivyo, I think sisi kama viongozi pia tujiangalie mienendo yetu. Ũneeni wa Wavinya ũũka kavinda kavũthũ ĩtina wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwĩthĩwa na ũneenany'a ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩmwe kya maũvoo na kũneena ndeto ila inoonanisye mwalĩka ũla wambĩĩie ũlika katĩ wake na mũsumbĩ Ruto. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na anyanyae make nĩmaendee na kũlũlũmĩĩlya mũaanĩko katĩ woo na mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ kaa yanya ya ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ũendee kũthanthaa. Aineena kyathĩnĩ kya ũthaithi kũya Thika, Gachagua nĩwakany'a mũsumbĩ William Ruto kana ethĩwa kyama kya UDA kĩivangwa ũndũ vaĩlĩte, Ruto akeethĩwa ayasya mũĩkĩĩo na andũ ma kĩĩmanĩ, na vai ũndũ o na ũmwe ũkethĩwa atonya kũũtũngĩĩa kĩĩ. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Aineenea kanisanĩ ũmwe kũya Thika, Gachagua nĩwakũlya president ũndũ ũmwe na ũtongoi wa Kenya Kwanza kũtũngĩa nyũmba yake ethĩwa nĩvatonyeka, ketha ndekwenda kwasya ũĩkĩĩku mwondonĩ ũũ wa kĩĩmanĩ. Aimũtavya kana kyu kyeethĩwa vai kĩndũ o na kĩngĩ kĩtonya kũtũngĩa ũĩkĩĩku ũsu. Kwa ile mambo ambayo inaendelea, sisi tunahuzunika sana kwa sababu hii serikali tulipata kwa maombi tukiwa kwa shida mingi sana. Na sisi na watu ya hapa Mount Kenya na wale kutoka Rift Valley tuliungana, tukapendana na tukakuwa na maelewano na tukamuunga rais mkono nikiwa naibu wake. Ningetaka tu kuuliza rais wetu ajaribu tu aweke nyumba yake pamoja, tuweze kufanyia wananchi kazi. Hii maneno ya mipango ya kuumiza wengine na kutatiza wengine, hiyo maneno ukiniuliza haina haja. Nthĩnĩ wa ndeto ila waneenete sya kũmũlilikany'a ĩvinda yake e mũnini wa president, maũndũ ala wesĩile na kũtangaasa kana ndaketĩkĩla mũnini wake esĩle vu, nĩwamũtavya kana akethĩwa nũkwĩtĩkĩla athĩnw'e asyaĩĩsye, vai nzika kana vai mũndũ ũngĩ ũkaĩkĩĩa ndeto syake. I want to ask my brother, my Vice President William Ruto, to be cautious and do the right thing. Let's keep our house together. Let us not be disruptive. And let us not reintroduce the politics of betrayal. President William Ruto is the greatest beneficiary of the people of Mount Kenya's distaste for betrayal. Our people hate betrayal, and they are very unforgiving if you betray them. I ask my brother President William Ruto not to be tempted to go to that direction, because these people will be very unforgiving. The other day I asked the president to keep one promise to the people of Kenya that requires no funding, requires no IMF, requires no World Bank. He promised the people of Kenya that under his watch, his deputy will never be humiliated. Didn't he promise? We are asking him to keep that promise. If he can't keep that one promise, nobody can trust him to keep any other promise. Ĩngĩ, Gachagua na atongoi ala maũngamĩte nake nĩmooneka mũno maiteta na kumbũla kana thĩna ũla ũendee vaa Kenya Kwanza ũetetwe nĩ kyama kya ODM, vala ũla ũnatwae mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Cleopas Malala umbũla kana ve na ĩvango ya mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed na mũnyanyae wa Homa Bay Town Peter Kaluma kũete ũneenany'a mbungenĩ wa kũvetanga mũnini wa president kĩvĩlanĩ. Unaweza kuwa unadhania you are impeaching Rigathi Gachagua, kumbe umeanza safari yako ya kujitoa kwa kiti wewe mwenyewe. The same people wenye wanaleta motion, na naambiwa kwamba wamechagua Junet Mohamed na Kaluma. Hawa watu wawili wataanza na kutoa naibu wako. But I want to assure you, hao hao watu in 2027 watakutoa wewe kama rais. Tuko na uchungu. Siwezi amini ya kwamba sisi ambao tulipigana sana ili Rais William Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua wachaguliwe pamoja. Nyinyi hamjui, ni Pastor Dorcas peke yake, bibi ya Deputy President, ambaye anaweza explain ile uchungu huyu Rigathi Gachagua alipitia. I want to caution that the direction that is being taken ya kubomoa hii nyumba yetu, hii nyumba ikibomoka haitarudi tena. That is the truth. That action people are planning, wakisaidiwa na watu hawakuwa na sisi, ikivunja hii boma ya UDA, haitaweza rudi tena. Ndongoi kauta nĩsyatĩĩte na Gachagua kanisanĩ ũũ evo Gathoni wa Mũchomba, Karũng'o wa Thang'wa, Meja Dong katĩ wa atongoi angĩ maiweta nĩmeteele ũneenany'a ũsu wĩtwe mbungenĩ methĩane naw'o. Tunaona ni kana kwamba tuliweza kulaghaiwa ama kuhadaiwa kisiasa kwa kuambiwa ya kwamba wanaleta Mheshimiwa Raila Odinga na kuweza kugawiwa serikali ndio waweze kumtimua naibu wa rais wampeleke nyumbani. Leo tukiwa kwa kanisa, tutaomba rais wetu directly. Tunamwambia impeachment motion ikiletwa bunge, tunajua ni yeye anatumana. Sasa sijui kama tubadilishe katiba in future, kama hutaki sisi unarudishia watu kura. Pesa tutagura, kugura, kugura, kugura. Lakini jamani, one term president, as many as of similar opinion say aye. Kwisha maneno. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, mũaanĩko katĩkatĩ wa president na mũnini wake nthĩnĩ wa silikalĩ ii ilĩ sya oyu mĩtũkĩ wĩthĩĩtwe na mwanya mũnene nthĩnĩ wa ũsoli wa ũteti wa ũsumbĩ, na makinya yu nĩmo maendee kwĩkalĩla ũteti wa vaa mũsyĩ kwa oyu. Kĩla kyambĩĩie ta ũneenany'a wa kana kũsiĩĩa ũteti wa malembeta, oyu kyalyũkie na ũtw'ĩka ũteti wa kũtata kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, na oyu mawĩsĩlo momũ ala President William Ruto wesĩlilw'e silikalĩnĩ mbĩtu nĩmo maendee kũmũvalũkĩla mũnini wake ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ yĩendee kũtanĩa ũnyanya mweũ na ndũũ nzaũ ya ODM kwĩsĩla silikalĩ ya broad based. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa o tondũ yũmbanĩtw'e nĩ Benjamin Mwaka. Thank you very much. Asanteni sana. Ũnyanya na ũthũkũmi vamwe na ũteti, o ũndũ ũmwe na mũaanĩko kĩvĩlanĩ kya president na kĩla kya mũnini wake, yu syĩsĩtwe ũtw'ĩka agenda ĩmwe nene na ĩtathũkĩĩka nthĩnĩ wa ũsumbĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ ya silikalĩ ii ilĩ sya oyu mĩtũkĩ, ĩla ĩna ĩvo ya Jubilee na ĩĩ ya Kenya Kwanza. On the Jubilee. Mwambĩonĩ wa silikalĩ ya Jubilee mwakanĩ wa 2013, ũla ũnaĩ president na ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta na mũnini wake ĩvindanĩ yĩu, Doctor William Ruto, makũnaa syĩndũ kwa wendo mwingĩ, o na mwĩkĩĩle wa ngũa wethaa ũvw'anene kwa myaka kauta. Ateo, ĩtina wa Jubilee kwosa taamu wa kelĩ, maũndũ nĩmaalyũkie. Ngwatanĩo ya silikalĩ na ũlei ngethinĩ nguma ya handshake yatumbũthanisye ũnyanya wa president ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta na mũnini wake Ruto. Inaitwa relay. Unakimbia, unakimbia, ule mwingine anakungojea pale, anatakikana kukungojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma. I am a man on a mission. I have no space to retreat, and I don't have the luxury to surrender. Mwanĩko ũũ nĩ wa ngũnĩ ũteti na mĩthyũmũ ya kambeini ya kũtata kũvĩndũa katiba kwĩsĩla BBI. I say again today that BBI is just a dream deferred. One day, someday, it will happen. The least we expect from the promoters of the BBI nonsense is for them to own up and apologize to the people of Kenya. Na ona mũnini wa Mũsumbĩ Ruto ĩvindanĩ yĩu ndekonasya na syathĩ sya president. Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema, "Ulizeni yule." Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni? Na yu maandĩko o ta aa, o ũndũ mambĩĩie na silikalĩ mbĩtu, matũngĩlĩĩlwe ĩngĩ nthĩnĩ wa ũseũvyanĩ wa silikalĩ ĩĩ mbya ya Kenya Kwanza. President Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maĩ na ngwatanĩo ya kĩũteti nzeo mũno ĩvindanĩ ya kũmantha na ĩtina wa kũkwata silikalĩ ĩĩ nthĩnĩ wa kũvindĩthya ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta o ũndũ ũmwe na anyanya make ateti ma ũlei. Tulikuchukua wewe mtoto ya Serelak, Hukuwa unajua chochote. Hukuwa hujui bei ya unga, hujui bei ya mkate. We will not submit to your threats and blackmail. We will not bow to you. We will not worship you. We worship the living God in heaven. We worship no human being. Na kuma mũtongoi wa ODM Raila Odinga aleelye mũũngamo wake kũkony'a maandamano ma kũleana na silikalĩ na eekũny'a na ũteti wa Africa, na oyu mĩtũkĩ ĩtina wa maandamano aa mavitie ma mũika wa Gen Z, Raila nũnasukumĩisye silikalĩ mbya ya broad-based ĩla yĩna maminista kuma ODM na ĩlembeta ya kĩĩmanĩ ĩtongoew'e nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, yĩthĩĩtwe yĩikunĩkĩla matambya aa kwa itho ya kĩnthĩnĩ mũno. Former Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. What we say, somebody who has been bitten by a black snake, even when you see a black pot, you run away. Kwĩanana na Gachagua, nĩ kana Ruto aendee kũmantha anyanya imbya, na vena vata o nake amanthe anyanya imbya ala sula syoo syĩthĩĩtwe iyĩyumĩlya ũtheinĩ kĩla ĩvinda. Anyanya nĩ vamwe na President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, mũtongoi wa Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Eugene Wamalwa na George Natembeya kuma Western, ndũũ ila syonekana kũmũthatya President William Ruto na kũitangaasa ta sya kũvalany'a ũmwe wa nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Na vile unasema Bwana Natembeya, mimi niko hapo. Na mimi na I speak the language that you speak. Ya mbele, Bwana Riggy G, hayajulikani. Siasa hubadilika. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania. Tutatafutana polepole. Anyanya ma President William Ruto kĩĩmanĩ oyu nĩmeyũmbanisye na kũmũtangaasa minista ũsesei wa nthĩnĩ, Professor Kithure Kindiki, tawe mũneeni wa mbaĩ ĩĩ, na ona vena ĩvango ya kũtata kwenda kũmũng'uthũla kuma kĩvĩlanĩ Gachagua. Wewe unasema ndio wa kusema ukweli, and you are the master of deceit. Isiwe wewe unasimama kila siku na kusema ati mimi ni msema kweli, na wewe ndio mwongo mkubwa mwenye unaongoza kwa uongo. Hiyo pressure ambayo uko nayo na wasiwasi, ile mambo inakuja kwa bunge, asiletee watu wa Nairobi. Hiyo asituletee. Hiyo adeal nayo huko, na aombe Mungu wake sana. Kabla mwaka huu ikwishe, Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, atakula Christmas akiwa raia wa kawaida, ndio aendelee na maneno yake ya ukabila huko kwa kijiji yake huko. Na makina nĩ maetie ũthatu mwingĩ. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwamũie kathaiwe na kũtangaasa sanzũ ũndũ ũthũkũmi wake na mũnene wake President Ruto ũendee kwonza na kwanangĩka. Given an opportunity, I would not allow my deputy president to be humiliated the way former deputy presidents have been humiliated and the way I have been humiliated. Today, the deputy president is abused by people hugging on his car, and the president is quiet. Cabinet ministers have been abusing the deputy president, the president is quiet. The way we work as UDA, as Kenya Kwanza, yeah, any motion of impeachment in the National Assembly to remove the Deputy President of the Republic of Kenya will never find its way to the House unless the President approves. That's the way we work. So, even as people are planning, if that motion will ever find itself to the House, it will have to get the approval of President William Ruto. So it will be his motion. Why would they want you out? I don't know. I don't know. What are they telling you? They'll tell us. When they want to get us out, they'll tell us. They say that I'm high-headed. Yeah, that I am too people-centered. You know, that I'm, you know, I'm listening to people too much. You know, that I am asking people to listen to what Kenyans are saying. But if members of parliament, How will they decide? If members of parliament, yeah, are persuaded, intimidated, coerced to remove me from office, so be it. The matter is there. It's that simple. If they have issues with him that are constitutional, that meets the threshold, and they want to go ahead and send him home for whatever crimes he has committed, there's nothing Rigathi Gachagua can do about it. And on that specific matter of alleged impeachment, have you spoken to the president about it? I spoke to him once, and he said he has not heard about it, and he doesn't know about it, and according to him, he said it's foolish, and nobody can try something like that because it can destabilize the country. Kwĩanana na Gachagua nĩ kana ndeũkĩa kũvetangwa kuma kĩvĩlanĩ ateo enda mbaĩ yake ya Kĩĩmanĩ ĩnengwe ndaĩa. Sisi watu ya Mlima Kenya hatutaki mtu yeyote kugawa sisi, na sisi tunamheshimu rais, tutaendelea kumheshimu na kumuunga mkono, lakini tukiendelea na hiyo, tunaendelea kutafuta marafiki kila pahali. Na yu ĩkũlyo yĩnene yo nĩ kyaũ kĩthĩĩtwe kĩia ovisi ũũ wa mũnini wa president? Mtaenda kuambia hiyo wajumbe waachane na mimi. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ Benjamin Mwaka nũndũ wa livoti ĩsu ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa tũlilikanasya mwendonĩ wa saa 3 wĩthĩwa wĩthingĩlĩĩla ndeto isu nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩtanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwiki safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakũlya Inspector mweũ wa volisi Douglas Kanja aĩkĩĩthye kana syĩko sya ene nthĩ kũnyamaaw'a nĩ maovisa ma volisi ila iminĩte ũlivotiwa nĩsyanewa ũsili wa katĩ. Aineenea kanisanĩ wa Gospel Light Church ũla wĩ Kajiado, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ ũla ĩkwatĩĩe ovisi ũũ nũndũ wa ũlea ũthũkũma kwa waĩlu. Kalonzo o ĩngĩ nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ĩendee naĩ kĩ-ũtongoi. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsye livoti. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Gospel Light Church ũla wĩ Kajiado, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ vanene ũla ũnakwatĩte ta inspector mũnene wa volisi Gilbert Masengeli kwa kĩla ũkũweta ta ũthũkũmi mũthũku na wa kĩthũi mũno mũno ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya mũika ya Gen Z. Who is telling who? Who is pulling who? I wish Kanja well, the new Inspector General of Police, because Masengeli aliweka aibu idara yote ya National Police Service. Usiangukie hapo. Ndongoi ĩĩ yolĩ nĩyakũlya inspector mweũ wa volisi Douglas Kanja kũĩkĩĩthya kana makoani onthe ala manalivotiwe ma ũnyamasyo wa mwene nthĩ nĩ mũvĩa ũũ nĩmakwata aki na ala manatũlile mĩao kwosewa ĩtambya. Chunguza Kanja, ukijua kwamba polisi wa involved, do not deny the fact. Hakuna wajinga Kenya tena. Hakuna. Bob Njagi amewekwa korokoroni 32 days bila hata kuona jua, ameweka pingu. You forget this is a nation under God and under the rule of law. There's such a thing as habeas corpus. Huwezi kumweka mtu kabla kumpeleka kwa mahakama within 48 hours. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwaweta kwa oyu ũtongoi wa nthĩ ta ũtaendee nesa, aitũla mũtĩ mũtongoi wa nthĩ President Ruto nũndũ wa kũtongoesya nthĩ ĩĩ ũndũ ũla ũkũweta ta ũtaĩlĩte. We have to secure the nation state. Na this nation state requires ujasiri wa kipekee kama ambavyo ujasiri ambao ulionyeshwa na vijana wetu. Jukumu letu sasa sisi ni tutengeneze nchi, governance, tuitengeneze vizuri, magavana wapate pesa zao under devolution, maaskofu wawe na heshima yao, and then we hand it over to the next generation, and the next generation is Generation Z. Atongoi ala atene namo evo mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee Jeremiah Kioni, Eugene Wamalwa, katĩ wa atongoi angĩ nĩmatũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa mawalyũku ala eneekie mũvĩanĩ wa kĩsomo. Kwĩ vo mũvango wa silikalĩ wa kwenda kũnengana kĩwanza kya ndeke kya JKIA kwa kambuni ya Adani. Nyinyi mmesikia mambo ya Adani. Adani kazi yake ni kuja kununua chochote ambacho kiko na faida Kenya hii. Ameanza na airport. Mnajua kiongozi wetu atatupa mengi zaidi. Lakini amenunua airport. Ama ako katika safari ya kubeba airport. Kama watu wanataka kufanya maandamano, wana haki ya kikatiba, sababu wamefinywa na ushuru, wamefinywa na sera mbaya ambayo inafanya watoto kutoka jamii maskini sasa wasiende chuo kikuu. Wamefinywa na ufisadi, sababu wanaona ile mali ya umma ya Kenya iko inauzwa. Rais Ruto ameleta mfumo mpya ambao unanyima na hauna mpango mwema kuhakikisha ni nani anafaidika na Ukiangalia maneno ya JSS, party leader, we are going to lose a generation in this country. Ukiangalia masomo ya JSS, walimu ambao wanafunza ni walimu walifunzwa nini wataenda kufunza. Wanafunzi wenyewe ni wanafunzi. Sasa ukiangalia hiyo system, it's very confused. I'm calling upon the government of this country to rethink the JSS and grade 9. Can we have the grade 9s absorbed in all secondary schools to occupy those classrooms which are in every secondary school? Waumini wa hii kanisa. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Kũngĩ, MCA wa wodi ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ, Judith Wanza, nĩwaweta ta ũmwe wa ndongoi ila syĩ mũvakanĩ wa kaũndi ya Kitui na ĩla mũtũi ya Tana River nũkũlũlũmĩlĩĩlya mũũngamo wa kana ndongoi na ene nthĩ maikwenda nduuthĩ ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa katĩ wa aĩthi ma ngamĩle na aĩmi kuma kaũntinĩ ya Kitui. Wanza nĩwaweta kana aĩthi aa maĩlĩte kũvetanga ngamĩle syoo isionĩ kĩvathũkany'o vau Kitui, kĩndũ kĩla kyothotheete ithokoo mũvikĩĩe amwe ma ene nthĩ makasya mathayũ moo kumana na ngusanĩsyo ii. Lina Mũsangi ena maũvoo. Oneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthokea asyai wodinĩ ya Nũũ nĩ Mwingĩ ya Katĩ, MCA wa kĩsio kĩĩ Judith Wanza nũwetie kana vena vata wa aĩthi ma ngamĩla kũvetanga ngamĩla syoo kaũntinĩ ĩĩ ya Kitui, na vala ene nthĩ mavikĩte kwasya mathayũ kumana na nduuthĩ ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩĩwa, vala yu waweta kana ndongoi sya Kitui ta syĩũtetea mĩvaka ya kaũnti ĩĩ ya Kitui. Tũnaĩ katika ministry ya interior ĩso, twendete na Mheshimiwa Nzou na speaker na governor na timu ya Tana River, na kĩla ndonya kwasya, twĩ na tafadhali twĩtetea mĩvaka ya Kitui. Na the good thing, resolution ila sinanenganiwe nĩ PS Raymond Omolo, anaisye kana vai boundary ĩkũsenzw'a. Ũla ũndũ mĩvaka yailye kuma colonial time ĩtakaa ivo. Kwa hivyo ũla ũlikĩte kwongĩ ambĩĩe kwĩka ata? Na tũkwasya ngamĩla nĩsyume Kitui County, tũyũbahatisha, tunasema zitoke. Nũndũ ũkweea kĩndũ, etha wĩ mbũi nĩwĩsĩ kĩtheka kĩla ũkeethya, tiw'o? Ĩĩ, ithyĩ tweaa mbũi, tũkaea marũnga na tũkaea ng'ombe, na nĩtwĩsĩ kũla twĩthasya. Hatutaki uchokozi. Tunataka amani. Yĩngĩ nĩwaweta ta ũkũendeea na ũmathũkũma ene nthĩ ma wodi ĩĩ vala ũendee na kwĩkĩa vitii mũno kũminana na thĩna wa kĩw'ũ wodinĩ ĩĩ ya Nũũ. Manye kana andũ maitũ nĩmathelwa nĩ mũnyalo, nĩtũnenganĩte priority. Andũ ma vaa kwa Choa, si maji tulitoa tukaweka solar. Na tuma vau this year twĩkie extension o ikinyua Nzanzu Primary School. Andũ vate kĩw'ũ, twanena Myani vena mĩnanda like itatũ. Mĩtavo, oyu maũkaa ndũnyũ ya Nũũ kũthooa manyanya. Kĩw'ũ kĩova mĩtavo kĩokaka. Mũnanda ũsu tũnenzie oyu. Nĩkwĩtha nakwa vaya Kitui ndibahatisha ngũsĩtye. Kĩngĩ kĩla ndonya kwasya nĩ kĩmwe. Tũkwatanei na kũla kũngĩ Kitui kyonthe as a county na Kenya, nĩtwĩvundĩsye kũnenge atongoi ĩvinda. Mwamina kũmasakũa, mũikambĩĩe mwasakũa suo na ũnĩ nĩmweevanga nĩtũkumye. Jamani, ũtianĩo wa mũkũni wa kula na mũkũnĩwa no ũmwe, kũthũkũmwa. Maũndũ makonetye ũiiti, Wanza nũkũweta kana amwaitũ maikwĩthĩwa na thĩna wa ũtambũka mĩendo mĩasa ĩvindanĩ ya kũthyũmũa. Na nzĩa nũilingĩa. Na yu tũnenwa ala mũtanamina masyaa, nĩvanakiwe modern maternity ward, I mean maternity, ya 7 million, na Kitui County syũkĩtwe tu. Na ĩmwe yavalũka nũũ. Theatre, hata mtu aenzie kifunga, sina tatizo. Iveti sya Nũũ mũlio syamwetelete kyaũ, na ve ambulance na ve maternity. Kũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, waki wa ngome ya Nzavonĩ ũsĩnĩ wa Thange ĩla yĩ Kĩnyambũ Kĩbwezi kaũntinĩ ya Makueni nĩũngamĩte, vala ngome ĩsu ĩkwakwa nĩ shirika ya kĩmbene, na kĩu kyumanĩtwe na athũkũmi kauta ma moko na mavundi kũweta kwĩthĩwa maũmĩĩe mũno na kũkĩa kwĩtya wĩa nthĩnĩ wa mĩlati ĩsu. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩtwaĩw'e vala ngome ĩsu ya Nzavonĩ ĩkwakwa, amwaitũ ma kĩthĩo mawetie methaa na ĩthembo ũsĩnĩ ũsu wa Thange na mayaaĩthukĩĩw'a ĩvindanĩ ya wĩa ũsu kwambĩĩw'a, vala maweta no nginya manewe mwanya mambe ũtwaĩĩsya maũndũ ma ũthaithi wa Kĩkamba vakuvĩ na ngome ĩsu nĩ kana wĩa ũsu ũendee vate mathĩna. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ũmbano ũsu wĩvikĩtwe nĩ ndongoi kĩvathũkany'o sya isio isu kuma ndũanĩ ya Nzavonĩ, Thange na Kĩthambũ, vala amwaitũ asu ma kĩthĩo mawetie no nginya silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni na ĩshirika yĩu ĩmanenge mwanya kũtwaĩĩsya ũthaithi wa kĩthĩo vakuvĩ na ngome ĩsu ya Nzavonĩ, Thange na mayũngamĩwa ngalama, tondũ ĩvinda yĩla maĩle kwĩka kĩu nĩmavũthĩĩiw'e. Kũu maenda silikalĩ na mashirika kũekea kũvũthĩĩsya maũndũ ma syĩthĩo yĩla matwaĩĩsye maũndũ ma maendeeo. Katiba ka Kenya, kamũthĩa ka mbee nĩkaĩtye vinya w'onthe na ũtonyi nĩ wenyu. Na katiba nũndũ ĩkamũnengete ũtonyi, contractor ayũka ũlika vaa site nĩ kenda ambĩĩe ũvingĩa ngome, na ivingĩa kyaũ ngome ĩno, nĩwaĩle amba ũkomũkũlya mũkeke ĩla yĩtawa public participation. Public participation nĩ kũkũlw'a ĩ, mbaitũ, mũradi ũũ mwenda tũkũne ata? Whether ĩetetwe nĩ silikalĩ ya kaũnti, whether ĩetetwe nĩ shirika, mwĩ na ũtonyi wa amba ũkũkũlw'a nĩ kyaũ kĩla kĩendeeaa vaa kwĩsĩla public participation ĩla twĩkaa. Kwoou contractor ndesa kũkĩla akambĩĩa ũlaumwa atongoi ma thome, akambĩĩa kwasya nĩtũũ breach the contract. Aiee, contractor nĩwe wĩna makosa nũndũ ndaneamba ũmũkũlya andũ ma kĩsio kĩĩ na atongoi. Emergency ĩtonya ũtuma andũ maitũ matonya ũkw'a, andũ maitũ matonya kwaa metho, nũndũ metho nĩmo mũndũ. Andũ maitũ matonya ũtuma maendete paya, ũkethĩa mũndũ nĩwaanangĩka, ũkethĩa ũũ nĩtaka syĩndũ ila syĩ kwakwa. Nĩw'ona tiw'o ĩndĩ? Tikwenda kweteela ĩvinda. Mheshimiwa Elly Katumo, enda ũkone waziri waku na CEO ũsu ũnaasya ndakĩtalĩ nĩwe wĩkie. Ndakĩtalĩ tiwe. E kwake athũmũĩte kwake ithyũũkũ, anaokeiwe na andũ kuma ndũanĩ ĩno nũndũ wa mathĩna, nĩ kenda oka andũ moke kũokoa. Na mwene kũthũkũma wĩa nĩmo aya mooka. Aa matongoesye maendeeo. Kana ti w'o? Kwoou vai kĩndũ kya kwananga. Amwaitũ asu meweta ũsĩ wa Thange nĩ vamwe methaa na ĩthembo, na ĩla silikalĩ na mĩvĩa ĩngĩ yĩũtwaĩĩsya maendeeo nĩyaĩlĩte kũmethukĩĩsya na kũthũkũma me mũamba vataingwa ngusanĩsyo. Ĩla ũkwona vaa ĩndĩ mwĩthĩ wĩa nũthelile. Ndũthela ũu. Aa mokĩtwa mũnenga mĩtalatala. Ũkua. Ĩndĩ mũkwona ng'ombe kwakya mũkwone mũndũ yumya na mindo na ĩlondu ĩ. Aa, ng'ombe isu ĩ nyama ndĩkĩawa mũnyũ. We nũkua mbee, mũndũ yĩka mũyo. Nũkua, na ndĩkuawa. Na wew'a ng'ombe ndũkakye nĩ nga, nĩ nthamba, nzaũ nziũ, mbũi nziũ, ĩlondu iũ, nĩ kana vaa vakekala ta vandũ. Ala mathembaa mendaa vaa, aya mavakaa nthoka, mavakaa nthoka mauta, nĩmo makũka mesa ũminũkĩlw'a. Ũla weetana Satani nĩwatũkosea. Takwa nyie nĩwangosea mũno. Nĩnew'e thĩna mwingĩ vyũ, nakũlya kathi syai nĩ Satani syũkie kũũ? Na tũvesa tu twa ng'ombe nziũ, ĩlondu nziũ, na mbũi nziũ, na kakalama kaka, na kĩw'ũ kĩũtendekeka myaka yonthe kyamina ũseũvw'a, na kyalanw'a ũndũ kwalanĩtw'e, nĩkĩũtwaa twende tũetewe syĩndũ isu. Anene aa moke malũnge wĩa, na tũyũka tũkũne mbalya, ene mew'e mũyo, tũke tũtũmekĩe. Aa nĩ amwe ma atongoi kuma kĩsionĩ kyu maineena ĩvinda ya kĩkalo kĩu vala makwatie mbau amwaitũ asu kũnewa mwanya kũtoeesya ũthaithi ũsu wa kĩthĩo nĩ kenda wĩa ũsu wa kwaka ngome ya Nzavonĩ ũeke kũũngama. Tũthi tũminĩwe, twamina ũminĩwa tũyĩnũka, na vaĩ mino. Nĩnaneena na Waziri Sonia. Yes. Asante. Oyu. Nakũnĩa gavana na e vandũ, e busy. Na nakũnĩa CEO wa kĩw'ũ. Na namwĩa nĩngũmũtũmĩa visa twĩ vaa. Namwĩa nĩneew'a syĩndũ ndaaĩw'a. Na nĩnoona syĩna kaw'ũ kevo nthĩnĩ. Na ĩla tĩkavuuse. Namwĩa nĩw'o vaa nĩtĩũneena. Na yu namwĩa yu, ũndũ noona vavw'ana. Na namwĩa ti lasima andũ asu makanengwa syĩndũ isu. Ĩĩ, namũelesya kĩla kĩndũ kyonthe, namũelesya issue isu mwasya andũ maisye metho, andũ manalika, na ambĩa twamina. Tiũneena. Kĩla nĩsĩ, kĩĩ nĩtĩũmina. Twĩambĩa ũnenge andũ aa maitũ tũkambĩa ũmanenge burden ya ũmantha ng'ombe kana mbũi. Ta silikalĩ, tiũneena na silikalĩ. Na tikwata solution. Mũtongoi TV kuma Thange, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ezra Kabuga Kihara, MCA mwolote wa Kiambu, na ũla wĩna myaka 34, nũtiwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ ya lelũ. Kwĩanana na Police Commander wa sub-county ya Juja, Michael Mwaura, mbanga ĩĩ yĩkĩkie ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 12 kũikya kũsianĩsya na sukulu wa sekondalĩ wa Mang'u lelũnĩ mũnene wa Thika Highway. MCA Kiara, na ũla ũtwaĩte ngalĩ yake mũthemba wa Subaru Forester kuma Juja aelekele Thika, ewetwa ta ũlikile ĩtina wa ĩloli ĩla yĩ mbee wake na atiwa nĩ thayũ vau kwa vau. Ngalĩ yake nĩkwatie mwaki, ĩndĩ yavow'a nĩ atũmĩi angĩ ma lelũ. Mwĩĩ wake ũtwaiwe nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Montezuma Mona Lisa kũya Kabati, kauntinĩ ya Murang'a, na ngalĩ yake yatwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Juja. Kama vile wengi wanajua, tulikuwa kwa Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua huko Karen, na tulikuwa tumepeleka bill ambayo tumepitisha hivi juzi, the alcoholic bill, na ilikuwa ni bill ambayo ilikuwa imepelekwa mbele na committee ya Youth and Sports pamoja na committee ya Public Service. Mimi niko katika committee ya Public Service na Mheshimiwa Ezra alikuwa ni mmoja wa committee members wa Youth and Sport, na alikuwa ana debate sana kuhakikisha kwamba tumeweka sheria ambazo zitaweza kupigana na maneno ya madawa za kulevya. Sisi kama viongozi na sisi kama watu wa Kiambu tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa mzuri sana. Kiongozi alikuwa ni mtu wa watu na mtu anapenda watu na mtu ambaye alikuwa ako kwa laini ya mbele ama mstari wa kwanza kuthibitisha wana youth wamekuwa wamesimamiwa vilivyo. Alikuwa nominated ili asimamie youth. Alikuwa MCA mwenye kamati ya budget, alikuwa anatusaidia sana kufanya hesabu. Tena alikuwa MCA wa ICT mwenye alikuwa anatusaidia sana katika county kumigrate kutoka manual collection to digital collection of revenue. Ezra ni kiongozi. Akienda kwa church, hata ni kiongozi, yeye ndio anasimamia YCA. He's a patron of YCA. Ni kiongozi. Sisi kwetu kanisani, ukiwa mwanasiasa, hatukupatiangi cheo ingine kwa kanisa. Lakini Ezra alikuwa anaenda overboard. Wakati kuna jambo lolote kwa kanisa, Ezra ungemuona akiserve. Alikuwa it's like a permanent usher. Mũyumbe wa Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwakũlya mwĩao wa mwaka wa 2015 wa ilovia sya ilio mbunge kana NGCDF ũsyokewe, na ũla vau ĩtina vanini koti mũnene waĩtye wĩ ũtee na katiba ka Kenya. Aineena kanisanĩ wa Norumoru, Nyoro nũthingĩlĩĩile vata mũnene wa ilovia isu nthĩnĩ wa kũendeesya ilio mbunge vamwe na kũtetheesya bursaries sya amanyĩw'a, ayasya kana kũvetwa kwaw'o nĩ kũũmĩsya Akenya. Nũkũlilye Akenya mavoye nũndũ wa ũmwe wa nthĩ na mayĩkonya nthĩnĩ wa kũendeea na mbee, ĩndĩ ti ũteti. Kama mbunge, nauliza mahakama yetu waangalie hii maneno ya kusema CDF itafutiliwa mbali. Na mimi nasema hivyo kwa sababu nimeona kazi ya CDF. Kama mbunge wa Kiharu, shule zetu zote za msingi zinakaa academy, zote ziko na tiles huku chini. Wanafunzi wa Kiharu wa day schools wanalipa 1,000 peke yake kwa sababu ya CDF na mambo ingine ambayo tunawekelea kwa hiyo mpango, lakini CDF ikiwa msingi ya hiyo mpango. Tukisema CDF ikwishe, ni hawa wazazi wa Kenya tunabebesha mzigo ya school fees na maendeleo. Mimi nauliza Wakenya wote kwenye tuko, nchi ya Kenya ikienda mbele, sisi wote tunanufaika. Na kwa hivyo mimi nauliza Wakenya wote, tubebe mzigo. Vile mzazi anaombea kijana yake apate kazi, msichana yake akiwa shule, tunawaombea wapate kazi katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo sisi wote tukiombea watoto wetu, tukuwe tunakumbuka nchi ya Kenya. Tunaombea viongozi wetu, tunaombea nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ya Kenya ikienda mbele, sisi wote tunanufaika. Tusikae tu kando kuangalia maneno ya siasa pekee. Ile jukumu tunaweza fanya, hata kama ni maombi, tuombee nchi yetu, kwa sababu Mungu akituongoza, mambo yote itakuwa laini. Atandĩthya sokonĩ mũnini wa Syanthĩ ũla wĩ lelũnĩ wa Kangundo kũthi Masakũ nĩmeenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa ũtandĩthya na mwĩana wa masoko kũlilikana mathĩna ala mekũmbĩlĩte soko ũũ matukũ maingĩ. Aa maweta kana soko ũũ nũvathũlĩtwe mũno kwĩthĩwa wĩ mũvakanĩ, o na kwĩthĩwa maĩvaa koti matakwataa ũthũkũmi nesa. Kya mbee kĩla kĩetete kĩũũyũ kingĩ kwoo nĩ ũvungũlu wa mũuo ũla umanĩtwe na kĩvindu kingĩ masaanĩ ma ũtukũ, nũndũ taa ũla wĩ vaa wanangĩkĩte tene na ndũseũvaw'a. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ene nthĩ na atandĩthya ala makũnĩaa viasala kĩvathũkany'o sokonĩ ũyũ wa Syanthĩ maweta kana maviasala moo me thĩnanĩ mwingĩ wa kĩvindu masaanĩ ma wĩoo, kwĩthĩwa me maviasala o manini mailasimĩka ũmavinga tene na kũtalany'a wasyo, kwĩthĩwa ve na kĩvindu kingĩ ta ũla wĩ vaa ũteũmatethya. Ĩĩ, yu ĩla kwĩ taa ũteakana, vethaa thĩna mwingĩ nũndũ mũndũ wa bodaboda nũkũkĩa mũndũ ũsu kũmwĩta kĩvindunĩ amũkue. Aya, amama vaa mavungaa mawĩa moo tene, kwoou vethaa thĩna mwingĩ ĩla taa ũteakana. Ĩĩ, na wĩ na matukũ maingĩ mũno ũtaakana. Yu sokonĩ ũndũ ĩsĩla vaya ĩtina, mulika mwizi si ovo, lakini ndwĩsĩla vu ĩtina nũndũ ve kĩvindu. Ĩĩ, nũkĩa ũvena ũkala ũthũkũmie mũthenya mũima. Mathĩna asu timo tĩsĩlĩte sokonĩ wa Syanthĩ. Na tĩsĩlĩte mathĩna asu na kwĩw'a tĩ mũvakanĩ. Thĩna ũla mũnene ũtũkwatĩte nũsu sokonĩ ya Syanthĩ. Na tĩ na thĩna vaa, thĩna wa taa. Na nĩthũkũmaa vaa kamota. Na thĩna, ũtukũ no nĩkw'e mũndũ ndesĩ. Na thĩna ũũ nĩ ũsu. Ona vati na thĩna ũngĩ. Thĩna ĩ vaa Syanthĩ. Thĩna nĩw'o ũsu ũla twĩ na thĩna w'o. Ona amũika vaa me na thĩna mwingĩ mũno. Na mũnene ũsu wa ngalĩ ĩno aumĩle nĩ mbũva. Ĩĩ. Taa ũũ maweta kana wathũkũmiwe matukũ manini ĩtina wa wekĩwa, na wanangĩka ndwaaĩsa ũthĩnĩkĩwa, na yu ve na thĩna ũngĩ ĩla mwaki wa sitima waa na kũmatia kĩvindunĩ. Maendekethya ũthĩnĩkĩwe mĩtũkĩ no kana ũtandĩthya wa ũsyoke o ta tene. Mataa mekĩiwe vaa kũũ Syanthĩ, na moka mekĩwa makanie o mĩthenya mĩnini, wasisya ta yĩyeekie, ndwaĩsawa na mũndũ ũkakeka ata akatũseũvĩsya. Kwoou wĩoo kũu kwĩthaa kĩvindu, yu ona kĩngĩ ndyĩsĩ ũsitima wĩkalo ithi, imanya thĩna ĩmwe o ĩmokie, matũkenga na makwatya nzĩa mathi. Ĩndĩ yu ndyĩsĩ tũtonya ũkũlya o MCA kana o MP ũla wĩ vakuvĩ. Wa ta vaa ũũ wa vaa Kangundo West Ward, moke matũseũvĩsye na syĩndũ ila matũathie maitũete. Yu kĩla maweta mesikwa nĩvatonyeka makethĩwa me vathũle kwĩthĩwa soko wĩ mũvakanĩ na wĩ katĩkatĩ wa ward ilĩ, na vate maendeeo monekaa, ona kwĩthĩwa wĩ katĩkatĩ wa lelũ wa kuma Kangundo kũthi Masakũ, na maũndũ maingĩ ma vata mataĩsa ũthĩnĩkĩwa, na nĩmo mekwatĩtwe nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati isionĩ ithi. Soko wa Syanthĩ tĩsĩlĩte mathĩna maingĩ nũndũ kĩndũ kya mbee soko ndwĩ kyoo. No wĩkĩte nũthũkũma customer ũkũlya ndonya ĩkwata vandũ mwĩa kĩtosyo kaku ĩtina vai kyoo. Tĩsĩlĩte mathĩna maingĩ ya kwĩkwa vaa tĩ mũvakanĩ. Ona tĩkalaa kĩvindunĩ, yu asu mathĩna ala tĩsĩlĩte yu sokonĩ wa Syanthĩ. Tĩenda tĩtetheew'e sokonĩ wa Syanthĩ, kĩndũ kya mbee, vai taa. Na ĩndĩ tĩiseũvĩw'a kyoo, thĩna ũla mũnene nũsu na nũona kũi kyoo na kwĩ mowau aa ma kĩvĩndũvĩndũ. Ĩ, yu tĩkatetheew'a syĩndũ isu twĩthĩaa soko witũ wasonga mbee. Nũndũ yu mũndũ ũsu ũmwathĩĩa kĩlavu, nũtonya ĩthatakĩa kĩlavu, aya nũmwathĩĩa mũkaawanĩ, mũkaawanĩ nũkũkĩũyũlika nũndũ nde sukulinĩ sya vau. Yu tũkĩtaĩthĩa yu mũndũ ndaũkũlya w'o wĩkĩte kwĩvany'a ũkakĩta ũmũtia. Thani syathelile, ũng'ei wũingĩvie kũũ Syanthĩ. Nokũlya MCA wa Mbũva na Kataka makwatĩanĩe mokĩtye soko wa Syanthĩ. Ĩ, na soko wa Syanthĩ, soko ũkĩlĩtye Kangundo mũno nũndũ wa lilya mavia maumaa kũũ Syanthĩ, na soko ndwaĩlĩte ĩtha woi. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩvindanĩ yĩĩ, ataalamu ma nzeve mawetie iwango sya mbua syĩthĩwa nini, silikalĩ na makundi mate ma kĩsilikalĩ nĩmakũlw'a kũtetheesya aĩmi na mũno Ũkamba kũseũvya mĩũnda yoo kwĩ tene ũte na kũnyaĩĩkya mbeũ nĩ kana kũkwata ngetha ĩvindanĩ ya mbua nini. Ũkũlyo ũsu nĩ kuma kwĩ Doctor Vincent Mũnyoki wa ikundi ya Vincent Mũnyoki Foundation kavindanĩ kala mavingũa walan'yo wa ũseũvĩsya aĩmi mĩũnda kwĩsĩla wĩnzi wa levũ na maũvundĩsyo ma ũĩmi kũtetheesya kwongela ngetha Ũkamba. Ĩseso yĩu yatwaiw'a kĩsionĩ kya Kwandĩla, wodinĩ ya Kĩthumula, kwa Mũtonga, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Ĩtina wa ataalamu ma ũkunĩkĩli wa nzeve kũtangaasa ithimi sya nzeve syonanisye mbua ĩla yeteletwe nĩ aĩmi kwĩthĩa yĩ ya kĩwango kya ĩtheo, aĩmi Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmambĩĩsye kũmbanĩsya mĩũnda yoo nĩ ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Vincent Munyoki Foundation kwĩsĩla wĩnzi wa levo vate ndĩvi kũtetheesya kũkwata kĩw'ũ mĩũndanĩ yoo na kũsiĩĩa kũtwaswa kwa mũthanga no kana makwate ngetha nzeo. Ĩneena na andĩki ma maũvoo mwambĩlĩlya wa ĩkundi ĩsu, Ndakĩtalĩ Vincent Munyoki nĩwaweta kana kĩeleelo kya walany'o ũũ na ũla ũvatisĩtwe ta Tũmbola na Vincent kũtetheesya kwongela ngetha ya aĩmi Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Kũtetheesya mũĩmi ũmwe kũseũvya malevo mũũndanĩ wake. Mũĩmi ũno nĩtũmũ identify as a needy family, na twoona nĩ ũseo tũkamũtetheesya kũ conserve soil erosion, twa minimize erosion ya mũũnda, na tũkethĩla twa improve catchment ya kĩw'ũ mũũndanĩ ũũ wake. Nĩtwonie nĩ ũseo mũno, tũkambĩĩa kwĩnza malevo ta Akamba, tũkaendeea kũ increase production ĩla tũkwasya food security in our area. Walany'o ũũ wambĩlĩĩlw'e ũtũinĩ wa Kwandila, wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga, kũ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala Vincent wakũlya silikalĩ na mĩvĩngĩ ĩte ya silikalĩ kũtetheesya mũĩmi na mũno ũla ũte na ũtonyi wa kwĩnza levo no kana kũkwata ngetha nzeo. Project ta ĩno nĩ project ya kũ prepare mũũnda. Project ta ĩno nĩ project ya kũkĩlya mũsyao wa mũĩmi. Kũthuthya silikalĩ na ngũkũthuthya mashirika angĩ. Twambĩĩe ĩvindanĩ ĩla kwĩna ũkame, ĩla kũte na mbua, twambĩĩe ũvundĩsya aĩmi maitũ ũndũ matonya kwĩnza level. Twambĩĩe ũmathuthya, twambĩĩe ũmamotivate kũseũvya mĩũnda yoo, nũndũ ĩla production yongeleka, school fees nũkũla wakwatĩkana, ũkwati nũkũla wakwatĩkana, GBV ĩla yaendeka, na twasasya mũndũ avũnie nde thĩna. Munyoki ĩweta vena vata wa aĩmi kwonw'a nzĩa sya kũseũvya mĩũnda mbee wa kũvanda, vala waweta kaingĩ aĩmi aingĩ methĩĩtwe mainengwa mbeũ na kũmĩtwaa mĩũndanĩ ĩtaseũvĩtw'e, vala mokĩlaa mana na kũsyoka nzaanĩ kwĩ tene. Lakini twema kwĩthĩla na project ta ĩno ya kwĩnza level, Tũmbola ta ũno wa kwĩnza level, vethĩla na production ĩthĩla yĩ low as possible, lakini twakwatana in preparedness, twĩthĩla tũtonya kwĩthĩla na mĩũnda nzeo yĩna nutrition values nzeo, na ĩla mbeũ ĩkũka nĩkũkwĩla yĩ preparedness na yĩ vandũ vaseo vatonya kwĩkĩka nesa. Anna Moli nĩ mũĩmi na ũla ĩseso yĩĩ yambĩĩsya mũũndanĩ kwake vala wakwata levo kuma kwĩ ĩkundi ĩĩ, vala aweta ethĩĩtwe ayũkĩla mana avikĩa nĩ kũvanda vala mũũnda wake ũtwasw'a nĩ kĩw'ũ, na yu ena wĩkwatyo kana mbua ĩla yũkĩte nũkũkwata ngetha nzeo kumana na levo ila wavikĩa na kũkwata mũũndanĩ kwake. Nĩnathĩnĩte mũno nĩ kwondũ wa mũũnda ũũ wakwa navanda wĩtwasw'a, ũnaĩ ng'alata, navanda ũkwĩthĩa ndiũkwata kĩndũ. Na nĩtũngĩa ĩkundi yĩĩ ya Munyoki Foundation mũvea nĩ kwondũ wa kũka na kwona nũseo mambĩnzĩe mbenzi. Kwoou nĩna wĩkwatyo kana navanda nĩngũthi ũketha lĩu mwingĩ mbee wa ũndũ nĩnakwataa navu mbee. Atongoi kĩvathũkany'o evo, Kĩvu na mũnini wa kĩvalo kĩĩ nĩmakwata mbau walany'o ũũ na kũũkũnĩa maleve, vala maweta kana nũũthi kwaĩlya mĩũnda ya aĩmi kĩsionĩ kĩĩ vamwe na kwongela ngetha, vala wenda aĩmi namo mbua yamina kũinga malike mũũndanĩ no kana makwate ngetha nzeo. Nĩenda kwasya nĩ mũvea vyũ kwa kĩkundi kĩĩ kya Vincent Munyoki Foundation kwa kwona nũseo kĩtũtembelee kũno kĩsionĩ, kĩtũetee mũrandi mũseo ta ũno wa kũsũĩa mmomonyoko wa udongo, nĩkwĩthĩa through this program, nĩnĩsĩ familia ta ĩno nĩkũfaidĩka mũno nĩkwĩthĩwa mazao kana kilimo kyoo nĩmakwongeleela ũsyao wa mũũndanĩ. Ĩkundi ĩĩ ya Vincent Munyoki Foundation nĩyaweta kana mũvango ũũ nũkũendeea kwĩ aĩmi ma Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa, na mũno yĩthĩe kwambĩĩsya kwa ala mate na ũtonyi wa kwĩnza levo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kĩtui, nĩ ta Onesmus Kyalo.